Miinus vaikka kerässä tällä on se. Aga mul oleks vaja karbussist üles saada veel. Vaja tõla pärast praegu korraks panna. Sõita meil jääb. Kontrollime korra kontaktidele. Vaja korra ringi, näe, see on seda. Vaja korra ringi. Kurat, igal pool läks seda kütust. Igal pool paras aga. No jah, hea ei ole, jaga ja kaane peale üldse jääb siia. Proovi. Tule, kustu siis kõige midagi praegu. Thank you.
Mm-hmm.